שדי בכל אשר בו, אז ירננו כל הצייר לפני אדוני, כי בא לשפוט הארץ, ישפוט אבל בצדק ועמים באמונתו. Adonai reigns, let the earth be glad, the many distant lands rejoice. Clouds and thick darkness surround the divine. Righteousness and justice secure God's throne. Fire goes before God, consuming besiegers round about. Flashes of lightning illumine the land. The earth watches and trembles. Mountains melt like wax at the approach of Adonai, at the approach of the Master of all the earth. The heavens tell of God's righteousness, and all the nations see God's glory. You, Adonai, are above all that is earthly, exalted over all that is worshipped as divine. Light is sown for the righteous, and joy for the upright. Rejoice in Adonai, you righteous people, and thank God as you pronounce the divine holy name. שומע נפשות חסידיו, מיד רשעים יצילם. אור זרו על הצדיק ולשרי לב שמחה, שמחו צדיקים באדוני והודו לזכר קודשו. מזמור שירו לאדוני, שיר חדש כי נפלאות עשה הושיע לו, ימינו וזרוע קודשו, הודיע אדוני ישועתו לעיני הגויים, גילה צדקתו, זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל. ראו כל אפסי הארץ את תשובת אלוהינו, איי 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 הריעו לאדוני כל הארץ, פיצחו ורננו וזמרו, זמרו לאדוני בכינור בקול זמרה, חצוצרות וקול שופר, הריעו לפני המלך אדוני, ירם הים איי נהרות עמך וכף, יחד הרים ירננו לפני אדוני, כי בא לשפוט הארץ, לשפוט אבל בצדק, בעמים במישרים. לי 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 Adonai reigns, nations tremble. The one enthroned amidst the Kruvim makes the world quake. Adonai is great in Zion above all nations. They shall acknowledge your name, saying, Great, awe-inspiring Holy One. A sovereign strength lies in the love of justice, and you forge the paths of truth, judging Jacob righteously and justly. Exalt Adonai our God, bow down before God, the Holy One. Moses and Aaron amongst God's priests, and Samuel amongst those who called upon the divine name. They called to you, and you answered them. You spoke to them from amidst the cloud. They kept your covenant and the law you gave them. Exalt Adonai our God, and bow down at God's holy mountain, for Adonai our God is holy. אדוני אלוהינו אתה ניתם, אל נושא היית להם, ונוקם על עלילותם,
ורוממו אדוני אלוהינו והשתחוו לך קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. We rise as able and continue page 20 in Siddur Sim Shalom, page 21 in Siddur Lev Shalem. מזמור לדוד, הבו לאדוני בני אלים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בחג הקודש, כל אדוני על המים, אל הכבוד הרים אדוני על מים, על המים, על מים רבים, על המים, על המים, על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שופר ארצים, וישבר אדוני את ארצי הלבנון, ויפקידם כמו עגל לבנון וסידיון, כמו בן רימים, כמו בן רימים. כל אדוני חוצב להבות אש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני חולל איילות, ואיך כסוף יערות, ובהיכלו כולו מרכבות, כולו מרכבות, כולו מרכבות. אדוני למה בול ישב, וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. Chaverim, you may be seated as we continue with Lecha Dodi. לך דודי לקראת כלה, פני שבת מקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת מקבלה. שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד. אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתהילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה, מראש מקדם נצוחה, סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. מקדש מלך יקראוך, קום צאי מתוך כפיך, רב לך שבת במקבך, והוא יחמול עלייך חמלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת מקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת מקבלה. התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך חמי, על יד בן ישי בית הלחמי, קורבה אל נפשי גרלה.
לך דודי, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי, כי באורך ומיורי, אורי אורי שתדברי, כי באדוני עלייך נגלה. לך דודי, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לא, לא, לא תבושי ולא תקלמי, מה תשתוכחי ומה תהמי. בך יחסו עניי עמי ונבנתה עיר עתילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. והיו למשיסה שוסייך, ורחקו כל מבעלייך, יסיס עלייך אלוהייך, עם סוס קטן על כלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי, ואת אדוני תריצי, על יד איש ופרצי, ונשמחה ונגילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. בואי בשלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה, בואי חלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. Chaverim, you may be seated as we continue on page 23 in Sidur Sim Shalom, page 27 in Sidur Lev Shalem, and page 266 in the old Sim Shalom. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות. לעשות עלינו עלי היגיון בחינות. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. כי שימחתני אדוני בפועלך, במעשה עבדך נענה. מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. A psalm, the song of the day of Shabbat. It is good to thank you, Adonai, and sing to your name most high.
to proclaim your love at daybreak, your faithfulness each night. Finger the lute, pluck the harp, let the sound of the lyre rise up. You gladden me with your deeds, Adonai, and I shall sing of your handiwork. How wonderful are your works, Adonai, how subtle your designs. The righteous flourish like the date palm, thrive like a cedar in Lebanon. Planted in the house of Adonai, they flourish in our God's courtyards. In old age, they remain fruitful, still fresh and bountiful, proclaiming Adonai is upright, my rock in whom there is no flaw. שתולים בבית אדוני בחצרות אלוהינו יפריחו עוד ינובון בסלע דשנים ברעננים יהיו להגיף ישר אדוני צורי ולא עוולתה Adonai malach geut lavesh Adonai osit azar aftikron tevel baltimot nachon kisacha meaz meolam נשאו נערות אדוני, נשאו נערות כולם, יישאו נערות דחיים, מקולות מים רבים. Adidi Mispereya Adir Bamarom Adonai Eidotecha Nemnu Meod Leveitecha Nava Kodesh Adonai Leorech Yamim נשאו נערות אדוני, נשאו נערות כולם, יישאו נערות דחיים, מקולות מים רבים. Adidi Mishbereyam Adir Bamarom Adonai Eidotecha Nemnu Meod Leveitecha Nava Kodesh Adonai Leorech Yamim. Kaddish Yatom for mourners and those observing Yortzeit. Yitgaral Shmei Rabbah. Amen.
Yalma Divra Kirute Viamlich Malchute. V'chayechon v'yomechon v'chayechon Beit Israel. V'agala uvizman kari v'imru. Amen. Yehi Shmei Rabba Mevarach La'olam Yomei Maya. Yitbarach v'ishtabach v'ipa'ar v'tromam v'itnasei. V'tazar v'taleh v'talal Shmei Kudsha Brithu. Le'ela min kol birchata v'shirata. Tushbachata v'nechamata. Da'amiran bi'alma v'imramein. Amen. Yehi Shlama Rabba Min Shemaya, V'chaim Aleinu V'al Kol Yisrael V'imramein. Amen. Oseh Shalom Imramav, Hu Yaseh Shalom, Aleinu V'al Kol Yisrael V'imru. Amen. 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 So Virimi may be seated before we continue with our study of a little piece of this week's Torah portion. I just note that our live stream sponsors for this Shabbat are David and Linda Ginsburg, who do so in celebration of Linda's birthday. We wish Linda a happy birthday and Ad Mea Ve'esrim. Amen. So, what I want to sort of focus with you on a sort of a odd choice of verse. There's a passage, Al Kain Yomru Hamoshlim Bo Cheshbon Tibaneh Betikonen Ir Sichon. The verse translates roughly as, and therefore the rulers will say, come to Cheshbon, it will be built and established as the city of Sichon. And many commentators wonder exactly why this snippet of song that was clearly not Israelite in origin was included. Why did the Torah feel this need to include an invitation to visit the city of Sichon after it had been conquered by that king? And our teacher, Rabbi Menachem Sachs, who lived in the early half of the 20th century in Chicago, observes that the verse is essential in order to explain how the Israelites were able to conquer the city. Originally, the Israelites are told that they are not entitled to any of the land that had been given to Edom and to Edom's descendants, because Edom was, if you remember, Esau, and that when Isaac, after he is tricked into blessing Jacob, he gives a blessing to his son Esau, and God later affirms that all the promises that Esau received, including the territory on the far side of the Jordan, would in fact remain his in perpetuity. And so, because we read later in the Parsha that the Israelites will conquer the city of Sichon, Rabbi Sachs suggests that because the city was no longer under Edomite control, that it had been conquered by Sichon, who was a foreign king, the Israelites were now able to conquer it because it didn't belong to the Edomites anymore. Had Sichon not come along and conquered it, the Israelites would have bypassed it like they did the rest of Moabite and Edomite territory, and it would have remained within their purview. And from this, he extrapolates an intriguing idea, and this is the piece that caught my attention. When Sichon captured the city of Heshbon, he in no way understood or appreciated the danger
he had now created for himself, for the city, by exposing it to the Israelites. Had he left well enough alone, the city would have been safe, the territory would have been safe, the Edomites would have continued to hold on to it, and God's affirmation of it would have remained in place. And he goes on to then suggest that as we go through life, human beings can never fully or truly appreciate what the final outcome of our actions and our choices will be. That we should always be as forward-looking as possible, whatever we choose to do. And it occurs to me that as I listened to some of the discourse around yet another mass killing in our country, the father of the shooter has somewhat distanced himself from his son and has tried to defend his affirmation of his son's legitimacy as a gun owner, despite all of the history that had transpired. As I listened to him and listened to his attorney, it struck me that the decision that he was trying to defend was in fact ultimately indefensible. And that the choice that he had made, I'm sure he did not envision this outcome, but if he was truly being honest with himself and about his family and specifically about his son, he would have realized that something negative was going to happen. When police come into your son's dwelling and into his room and discover not one, not two, but almost 20 knives, and learn of his fascination with death and with killing, that ought to be enough of a warning to say, don't do this. So, yes, Rabbi Sachs is correct. We can't always know what the outcome of our choices will be, what the outcomes of our actions will be, and therefore we have to be very, very careful, very thoughtful, and very dutiful in choices that we make and in decisions that we make because of their incredible potential to impact on others. Sichon thought he was doing himself a good service, but really merely exposed both himself and the city to further attack. Therefore, one should take a lesson from the past into the future. Chaverim, let me then now invite you to turn, please, to page 27 in Sidur Sim Shalom, page 38 in Sidur Leiv Shalem. We rise as able and join together for Kaddish D'Rabbanan. Yitkaral v'yitkara Shmei Rabbah. Yalma Divra Kirutei v'yamlich Malchutei. B'char Echon v'yom Echon v'char Echon Beit Israel. B'agala u'vizman kariv imru Amen. Yehi Shmei Rabbah Mevarach L'Olam L'Amaya. Yitbarach Yishtabach V'Yitpa'ar V'Yitromam V'Yitnaseh V'Yitadar V'Yitaleh V'Yitalal Shmei D'Kudsha Brichu Le'ela Min Kol Birchata V'Shirata Tushbechata V'Nechamata V'Amiran V'Yalma V'Imru Amen. Yisrael V'Al Rabbanan V'Al Tamidei V'al Kol Tamidei Hon V'al Kol Manda Sin V'Yoraita V'Diva Atra Hadein V'Diva Chol Atar V'Atar Yehem Nohon Achon Shlama Rabba
China v'chista v'rachamim v'chayin arichin u'zona revicha u'forkana min karam avohon divishmaya v'imru amen. Amen. Yehi shlama rabba min shemaya v'chayin tovim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Amen. Oseh shalom imamav hu barakamav ya'aseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Amen. Chavirim, you may be seated. The Chazan will bring our davening to a close with Shalom Aleichem. Shalom Aleichem, Malachi Asharet, Malachi Elyon, Mi Melech Malchei Amlachim, HaKadosh Baruch Hu. Bachem leshalom, Malachei Ashalom, Malachei Elyon, Mi Melech Malchei Amlachim, HaKadosh Baruch Hu. Barchuni leshalom, Malachei Ashalom, Malachei Elyon, Mi Melech Malchei Amlachim, HaKadosh Baruch Hu. Tzeitchem leshalom, Malachei Ashalom, Malachei Elyon, Mi Melech Malchei Amlachim, HaKadosh Baruch Hu. Shabbat Shalom Vorach. Good Shabbos, everyone. Everyone. Shabbos. Good Shabbos. Good Shabbos. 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 Shabbat shalom. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Everybody. Shabbat shalom all. Shabbat shalom. Shabbat Shalom. Shabbat shalom. Feel better, Canner. Thank you very much. Refuah shlema. Oh, wow. That was fancy. Shabbat shalom, Rabbi.